Jotono hot kaham. E je video no banoknai rok, je nini press meet khainai rok, bok suru Tipra Mothani batpar se bok. Sobse ek number batpar to Jonomoni Tripura. Khud decision lana ringya, chwng si siriya. Chwng Korbukni president rok si sigraya. Bahla bahai khe saichung decision laman. Ei central committee ni TWDF ni wngthok, block committee ni president wngthok, je boma bodol ni, nini center ni bwlai rw, chini je main main Tipra Mothani committee ni borok se kwrwi bilai rw. Nini MLA hoda kwrwi rw. Bahai khe no sini decision lagwi bono suspend khlai man. Je ibono video banogwi je committee gothon khainai Gobindo no lakhawi, no Gobindo bai no kam khai tongdi. Tamni no joto kisu politics no to siya no hale besi sibrajak. Nokdi prothom Tipra Mothani khainai ba Korbukni. Nokni Tipra Mothani khainai kaisa se kwrwi bwlwi nokba, Jonomoni ba nwng IMPT khaisi tong bwle. Nwng tisa batpar kwrwi bwlwi rw. No tabuk se Tipra Motha de phai no joint president khe lagwi tok. Nwng hare bekti no bekti kotor no suspend khai tongba. Bo swilai nono adesh rwnai, CM de adesh rwna, Maharaja de adesh rwna nono. No twi swijat batpar nok simi tong sidi. Chwng kaisa bo tongya, noni nok Tipra Motha khadi, aro alada Tipra Motha chwng khanai. Ang kunu ubuno khaimani bo ang Bishal suspend khaidi khaya, si kokno ang saya. Nok twijar batpar tongla chwng kaisa borok bai swi chusi dam rwjak glak chwng motwijar bai. Nokno khalaidi Tipra Motha kunu kok kwrwi. Ibono decision khainai, khailaina joma khe achuklai salai khainai. Bini kole Bishal suspend hole ang mai masi araiya ani juru no suspend khaidi. Ano pho suspend khaidi, ang kunu Tipra Mothani bai mai chai hitor hini asaya. Noni kaisa decision lanai ekta rule nangaro. Bo jaga de party khali nok. Lachiya rok hai khai pura Korbukni durnam khai. Pura Korbukni durnam khai bole nokba pura. Kisa lai yang kok sanai bo Korbuk division ni pho. Suspend khainai bo Jonomoni pho. Nini kisa gyan kwrwi di, gyan to hala kisa nok saya buja. Lachiya rok. Group ni gera sur akoi thalai ni nok pura. Group bo taba ta salai di aro kok pura. Nok twi je swi ni gyan nok chaki sabi pura.